Buah apa, Ibunda? Buah melon. Buah melon. Ya Allah, kok galak-galak banget, gue jadi takut. Ini pengawal ya begitu tuh, kenapa kok nggak pulang anakku? Anakku. Begini Ayahanda, hamba baru Coba saja anakku cakep nurun siapa coba? Nurun mak, nurun emaknya. Yang ada wajahnya sendiri, Mak. Baginda, Hah? Anaknya telah kalah bertanding. Kalah sama siapa? Pangeran muda bukanlah anak sang raja, tetapi anak durjana hasil dari rekayasa. Aduh, Meng. Kenapa sih melamun? Gue megangin tiang takut rubuh. Aduh, ngomong-ngomong, Meng. Apaan? Kita kan kerja di kerajaan. Iya. Ya. Mau berhenti lo. Hah? Mau berhenti? Itu udah enak kerja di sini. Kerjaan lu cuma nari doang. Ya kan? Gimana nggak enak? Sekali gua kemarin nari nggak boleh. Kenapa? Ya tarian striptease. Ayo. Itu. Oh. Udah berapa tahun lo kerja? Ini? Ah. Oh, udah lama. Berapa tahun? 3 tahun. 3 tahun? Ya. Nah, umur lu baru setahun. Oh iya ya. Yang 2 tahun gimana? Lembur. Aduh, Meng. Hah? Ngomong-ngomong katanya istri raja itu suka sama lu. Yang mana? Itu yang apa ya, yang Yang mirip kaca spion. Iya. Enak aja. Rajanya aja begitu kayak labu siem. Ini kan kita sebenarnya. Tapi kerajaan, dipikir-pikir kerajaan sekarang nggak enak ya? Nggak enak. Nggak enak kenapa ya? Nggak, gimana ya? Nggak bisa apa ya? Nggak bisa KKN kali ya? Iya. Hah? Apa bedanya tuh? Apa? Itu kerajaan dulu sama kerajaan sekarang. Bedanya? Hah? Saya kagak tahu, kamu aja yang jelasin. Iya, lu yang buka omongan. Bedanya kerajaan dulu sama kerajaan sekarang, tahu nggak? Enggak. Dulu zaman dulu, sekarang zaman sekarang. Oh iya. Ayo di sini. Ya kan? Ngajar. Waduh. Gua udah segini gedenya masih sakit, sakit. Masih juga kalah sama yang. Waduh. Ini adanya raksasa nih, raksasa ini. Jangan banyak ngomong lo. Iya, baru Gua tebas baru sekali ngomong kata banyak ngomong. Kurang Aduh, ajar. pangeran, pangeran. Kurang ajar. Hah? Emang Diam kamu. Hah? Jadi kurang ajar tuh sama gua. Ya tanggung dikit lagi. Oh iya. Ya kan? Aduh. Ada apa nih pangeran nih? Sini lo, sini, sini. Pangeran ngomel-ngomel mulu kayak Ibu Tiri. Gua tahu. Gua sudah begini sakti kan? Iya. Masih bisa kalah sama si Jaka Putra itu. Jaka Putra? Iya, yang orangnya yang kayak apa manusianya sih? Jaka Putra itu kalau nggak salah perusahaan bos itu, pangeran. Ini kan lain. Iya. Orang yang kecil tapi saktinya luar biasa. Wah. Aku bisa kalah. Emangnya Raden kalah? Lo bisa ngomong juga rupanya ya? Bisa. Hah? Kan yang ngasuh lu gua dari kecil. Nah. Kenapa lo nggak kasih tahu? Hah? Nih kalau mau belajar sama dia nih, dia bisa ngasih ilmu. Kemarin berapa orang yang lulus masuk perguruan tinggi negeri? Mana mungkin orang segini bisa ngajarin gua? Iya, orangnya kecil. Jangan macem-macem, Meng. Iya kan? Hah? Masa sama Jaka Putra yang kecil, Iya. yang kayak jeruk limau? Kalah. Nah lo tahu kan, orang segede gitu masih bisa ngalahin gua. Siram aja mer cucian piring mati kan. Masa bisa kalah? Ya habis gimana? Hah? Kamu harus belajar lagi, Pangeran. Pangeran, Nah, jarang keramas nih rambut. Nah, lo tahu kan gua kan makhluk apa, ha? Kalau lo punya kepintaran lebih tinggi dari gua, ajarin gua dong. Pangeran harus diri di sini. Hah? Sini, Mau apain, Meng? Kayaknya apa nih? gua mau rebahan, mau ngantuk soalnya. Katanya lu mau ajarin gua. Pangeran di sini, Pangeran harus mengambil jurus 17 angin. Wah, 17 angin. 17 angin itu sakti kagak dikerokin loh. Angin satu aja gua udah nggak tahan, apalagi 17. Pangeran harus mengambil angin dari jauh, Terus? dikumpulkan. Ya. Kumpulan. Tuh, pasti ada suara tung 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 tung, coba dengar. Mana suaranya? Tuh, dengar nggak? Oh iya. Oke. Tuh, dengar? Dengar, Pak. Itu bukan angin masuk, Kang Gendang iseng. Gila. Harus ngambil. Oke. Tarik, tarik, ulur. Terus. Tarik. Kenceng juga kan? Agak susah. Waduh. Belajar lagi. Coba lagi. Tarik. Bentar nih, tali kamahnya nih. Kakang, kakang. Kita manggilnya kakang ya? Komeng. Komeng. Aduh. Iya, Baginda Raja. Baginda Raja. Komeng. Komeng kok saya ikutan? Ibu. Ibu, ibu. Ibu siapa? Anakku sang pangeran. Iya, Hana. Ayah. Cepot. Sembah Gusti Prabu. Kakang kok gitu? Kakang bagaimana sih tadi janjinya? Kamu, Ceng. Kamu kemana? Anakku pangeran. Iya, ayahanda. Ayahanda ikut. Aduh, Kamu kan ibu. Iya, ibunya lupa. Ngomong sana anakmu kenapa kok nggak pulang? Anakku, anakku. Jongkok, jongkok, jongkok. Mandi. Waduh, kurang ajar itu Komeng, kurang ajar. Tolong ajarin Kakanda. Kok berani-beraninya? Ini kan permaisuri, kenapa kamu Komeng kok sama permaisuri begitu? Ini kan istriku, itu kan anakku. Ya, Baginda. Gua kayak gini ya. Meng, Emeng. Ih, ini. saya dari Irian Jaya. Cepot. Cepot bisa ngomong? Bisa. Bisa. Ini baterainya habis. Halo, Pot. Maaf. Ini buah apa, Ibunda? Buah melon. Buah melon. Ya Allah, kok galak-galak banget gue jadi takut. Ini pengawal ya begitu tuh, kenapa kok nggak pulang anakku? Anakku. Begini ayahanda. Hamba baru Coba saja. anakku cakep nurun siapa coba? Nurun emaknya. Yang ada wajahnya sendiri, Mak. Baginda, Hah? anaknya telah kalah bertanding. Kalah sama siapa? Iya, Ananda kalah sama Kok bisa Bisa begitu? Ini kan masalah kurang ajar. Siapa yang berani berani? Tapi Baginda Raja, sekarang sudah saya ajarkan dia bisa mecahin ini, Baginda. Kenapa jadi ikut ke sono ya? Ya Allah. Ini bisa dihancurkan, Baginda. Bisa dihancurkan gimana? Ayahanda. Iya. Lihat kesaktianku. Hah? Copot kenapa dipecahin begitu? Aduh. Cepot. Bulan. Kami gimana kamu tak suruh ngajarin anakku sudah pinter toh? Sudah semua ajarin ilmu sama Komeng. Ini kerajaan Jawa dipanggil Kulan. Diam aja ini sedang kuli. Dalam gitu. Oh iya dalam. Istriku. Iya, Kakanda. Istriku. Kakanda. Kenapa kamu bawa nanas? Aduh, Kakanda kok ngomongnya begitu Kamu ribet ya. kalah sama siapa? Komeng masuk. Masuk Begini, ayahanda. Hamba sudah segini sakti. Bentar, sebentar, Sebentar, sebentar. sebentar. Kamu nggak bawa baju kok ada kancingnya. Ini bukan kancing, ayahanda. Ondel-ondel. Nggak pakai kancing baju. Aduh, ini anakku, ini bunda saya. Bunda manggilnya. Kok besarnya begitu gimana sih Iya, dulu? perasaan dulu gua ngebrojolin nggak gede-gede amat. Aduh, aduh. Silakan Bunda ketemu anaknya. Coba ditemuin. Tapi sebelum itu, Sebelum itu, sebelum itu, sebelum itu. coba buah ini makan dulu. Gua keragot. Ya ampun, emangnya melon. Kakanda sini. Komeng. Jangan deketin dia, Kakanda. Aduh, saya senewen. Senawan kenapa? Itu Komeng, Kakanda. Jangan begitu, Tamengko. Itu, Kamu kalah sama siapa anakku? Begini ayahanda. Masa kamu anaknya Raja kalah. Sudah kalah, saya akui ayahanda. Mestinya. Udah.